Jari katte sukkuru' maki memang tena otota, ka tena tonto nikuta'nangko ri ahera' angkana oto apa otonu, apa nupaballi otonu, nupake kemae otonu, sannang mako naung. Punna nia' doe'nu niero' lampa, niero' tonga oto, rentalko. Tena pusing, moterekko mae, alle mae otonu, ko tong membissai, ka teai otoku. Ero' pasti nampa kutalipongko kana, "Halo, rentalka." Tena pusing to. Tena pusing dudu, ero' ammalle oto, apa tena otonu, apa tena doe'nu. Kau tau nia' kau tau sadarakko. Punna nurompo injo nampa nia' tau susa antu, jari musu intu otonu. Ka tau susa tau ri oto nampa nurompo injo nampa nusarea. Jari tena kulle tampo dudu tau bangga punna nia' moto, tanggung jawab antu. Iya kan? Makanya nia' tallasara' te pattale-talengang ngane nai paling hebat tenaja. Pokokna nai paling baji' iaji injo. Tena nai ri lino paling hebat, laniapa hebat po tenaja nabaji'. Iya kan? Ayyukum ahsanu amala, Bos. Nai paling baji' sebenarnya. Iya. Karena nia' poeng doe'na nampa sinturu' baji'na, Masya Allah. Pasti nikana tong sinturu' tau na nia' doe'na. Asal nalangngereki susah, kare. Iya memang tonti. Anjo nampa pingin tau barisalang ri balla'na, na natassereki angkana tau susah, nampa napulumbaki akkunrari. Tena mini jari pala anginrang. Tena bikin mempo baji', na tempa minum palippi'na, nampa nangapari, nakamadudu sing pangga-pangga. Ane katte nu pasti marasa tongki, na nipau ni susaku, ka tau susah tongka. Padahal ka tau ettingan. Ka tau sanna' antu tiana nabantu paranna ta. Iko kana mamo nakke kamu tu doe'na kapang lambule inni nama. Sadarakko. Iya tommi njo nupattoang kau. Apaka kau selain doe'nu, ka doe'nu ji jai kau? Nikana buku kau, kammalasa kumbali tau sagang tenaga. Jari doe'nu kau pa'matu-matu cara'na. Ka iya tommi njo loanna lantambai sambayang. Kan sambayang poko' memang, mingka parallu nibunga-bungai, Bos. Parallu tau nibunga-bungai siagang kemampuanta. Iya kan? Kau bilang riolo sambayanna tantu. Mingka apa bunga-bungana sambayanna nakkulle nilangngere' sa'ranna lalang ri suruga sabatunna. Rajingi makkio'-kio' ri masigi ka, Bang. Jari nia' tau bunga-bungana. Iya kan? Kau tena mungkin lame bang ri masigi ka sibuk usaha. Doe'nu sih. Mana parallu tau banga kau biaya. Na anjo rajang apa ri masigi anjo anu, alle sai pammalliang anjo berasa' sanjuku, pauangi kana perhatikanmi kau wattua, yang pusing dudu. Iya kan? Berasa'nu juku'nu tassibulang kulle kutanggung, ka nakke deh, nakke ji lamae banna tena wattungku. Kammai, ngapa? Jari tena numae bang kau, engka anggappa pahala bang ka kau biaya tu bang. Toh? Tena nakke wattungku mae carama, Ustaz. Sibuk usahaku, salapang usahaku. Injo lagi tara pagapattinro muna bangung nawa-nawa. Iya toh? Jari punna lamae paccarama, memang tonga. Ene Ustaz, kuballiangki oto, kipake lampa carama. Kammanya nu. Kau pengen callo Ustaz ka punna nisare. Ustaz ka injo teji suruga nisare. Teja, anjo sarea toji suruga, anjo nisarea toji suruga. Suruh bicara Ustaz ka tawa sare, Ustaz kan tampil suruga, kau apa naik muru? Kagigilko. Niduammo mae allo ongkosi injo tena nassaluara. Panai'na emosi. Nakke tembakang langsung mange. Apa kanu pikkiri assare punna nubaji'? Na punna nusala mana juta-juta tena nia' appakainga', appaganti ko poi. Iya to. Na iya tommo anne barang-barannu punna antama' ri anu baji' na nukaeng ri ahera'. Sijai doe'nu nasaing anu salaja napantamakki a'jari musuji, Pak. Toji. Punna jai doe'na anu baji'ja napantamakki, sukkuruki. Ka nia'ja wassele'na ri ahera'. Allata'ala angkana punna nubaji' napantamakki doe'nu, nalebaraki Allata'ala ri Al-Qur'an antu, ya kan? Punna nubalanja barang-barannu narellai Allata'ala, kamasali habbah ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Coba bayangkan. Punna nubalanja intu anunnu ri ero' nakarellang Allata'ala, wassele'na antu teai nusike'de', ka kamma tongko tutu lamunga silisere' gaba, attimbo nai' sipoko'ji, mingka tuju tangkenna. Na tunggala' sitangke sibilangngang lisere' rapponna. Jari jai antu pa'balasa'na Karaeng punna nipake doitta barang-baranta ri anu baji'. Se'reji nipassareang ri anu baji', tuju bilanganna wassele'. Jari punna 10 nupassareang, 7.000 wassele'. Jari punna siju' nupassareang, tuju bilanganna juta wassele'. Punna singanga nupassareang, tuju bilanganna nganga rapponna. Coba lagi. Makanya. Teteang sirot. Tena nakamma tong jambatang anjoreng ri. Iya, karena punna jambatang je mana oto pete-pete a'limbaji. Anne teteng sirot, kateai jambatang kodong. Anu tipisi kamma tong U nipue tuju, kamma tongi kalewang nikanti sikapping 70 siallo taranna. Nampa injo nisuro a'limbang teai tau menteng kale-kale nai, kajai tau nalembaraki otona, napisangi balla'na, najujungi lamarina. Apa injo saba' ri lino kanu nawa-nawa na tena munero nuciniki tau susaya. Iya kan? Tau sannamo naung paralluna tau engka kanna nia' nucita-cita oto beru seng. Kalamanganu nanu balle-balle. Tena sikali kau doe' anne. Padahal nia' engka ero' nupaballe oto. Coba pikkiri. Gara-gara iya minjo kau injo nanu tena nutolongi tau. Awasakko. Nugappa pe nuballi tappelaki pengkoncina punna tertong nginrang awasakko. Nudengeki apansanu nudengeki. Limbang magonta lenjo ri tete antaranga. Kapas dijatuhkan kata Nabi terbelah. Angngapami punna to'dengi oto Avanza limbang? Maka terbelah, tena polong-polongko. Sadar mako anjo. Jadi punna nia' montoro' syukuri memang montoro' mo. Mana pe ubbuli deng apa? Yang penting marrungi. Ngapami ni montoro'na? Ngapa montoro'na? Anu sara senggarring. Sampan nu ale manu calla na gero mun sampeang panu takukulle. Masa pakai topi. Mana tu umbule le montoro' kataji katte nombui. Inai tominawa ri bokona. Nasaba kana montoro' umbule le mako ri bokona. Nakana kasing lainna montoro'na ka montoro' berang ri bokona montoro' umbu atau usana montoro' tolo. Lennang apa tu? Daripada nupilangngeri senna cao-cao kono nupilangngeri ngapa? Gappa mako garring, nubalukami untuk montoro' umbunu. Nampa nupasulukang montoro' bereng kanu cicili. Ammari umbu montoro', nungka kau mari tung umbu kau tena nukkaluru. Apa garring? Kau tena susah nu main nulle nu ate, mau pakai tahun ni mai. Nantu iya tonna montoro' toa, iya tau nikuta'nangang kira-kira. Tuh, montoro' toa ji nakke garring. Passarina ji pole manggeku garring. Nupakeke mae iya tau minjo kupake anre kalauku. Mae masigi kawana ta'roko-roko duk, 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 duk. Tena pas. Anu nikuta'nang antu de, mae mulai sandala' cappitang tunggina kappala' ri battang nikuta'nang. Iya, kan ada dua nanti di hari kemudian di padang mahsyar yang paling lama berdiri, orang kaya dengan orang yang pernah jadi pemimpin, sallona mojoro. Ya kan, orang berdiri nanti kan 50.000 tahun. Iami paling singkat aja. Jari ngapa minjo tojea doe'na bengka iya paling sallo nikuta'nang? Katte lagi tena jadi 50.000 taung ammojoro. Iya, 50.000 taung allo ri boko ri kenna. Nampa siallo ri ahera 1.000 taung ri lino. Maka siapa sallo tammojoro? Ngapa? Jari pila jai-jai nikuta'nangko, pira sallo ko mojoro?